Sian, gweud rhywbeth wrthyn ni am Fashion Scout a'r sioe ti wedi weld. Mae Fashion Scout yn achlysur arbennig I cael dylunwydd I dangos casgliadau nhw, yn ywedig rai sy'n trial sefydlu hynna nhw. A hefyd mae Malin Breton yn dangos heddi, a bydd yna'n siaws arbennig I gweld casgliad e. I chi nabod y glecen yna. Gwedwch wrtha I, fel mae Gwenno Dafydd Clwb Clecs yn glanio lan yn un o brif sioe y ffasiwn Llundain, nid yn unig yn y sioe, gas I ddim hyd yn oed gweld y sioe, beth oedd hi'n neud? Gwynio hems a botwnau yn y cefn. Mae'n debyg bod Gwenno wedi cwrdd ar cynllunydd yma, mas yn Efrog Newydd, mewn bar un noson, wedi cerdded lan i'r dyn golygus, mae'n gweud, wel, helo, siwr chi, Gwenno I o Gymru. Maen nhw'n ffrindiau benna oll ers 5 mlynedd, ac wrth gwrs, pan bod e'n dod I ddangos I ddillad, fan hyn, yn Llundain am y tro cynta, pwy oedd gorfod bod yn rhan o'r holl ffys I gyd, Gwenno Dafydd. Ffantastig. Mae'n ffantastig, ydw e? Mae rhaid I sôn Julian MacDonald. Yn gyflym iawn, Julian MacDonald, beth llai ddweud. Oedd bob celebych wedi dychmygu yna, ar gyfer hyn o'n nes I gyfweld a Rhod Gilbert, Tom Daley, y nofiwr. Oedd pobl rhyfedd yn gwylio'r sioe. Tro yma, mewn cael ei gynnal mewn canolfan hamdden a'r ddelwedd glib ar y modeli gyd. O, ffantastig. Diolch yn dda iawn. Boi o Merthyr di wneud yn dda, do. Odi, yn partio gyda Beyoncé, mae'n debyg. O, ffantastig. Hew, diolch yn fawr I ti. Diolch yn fawr.